Vamos a verificar la falla de los cilindros. Por aquí por la data. Chingada. Buscamos fire data. Aquí y aquí. Speed. Para que aprendan. Cero conteo, o sea que hay un total 0,0 de mi fallo. Una temperatura de 80 grados Celsius y con la IAT, sensor IAT, midiendo 34 grados Celsius. Es decir, la cantidad de temperatura que está entrando a la misión está en 34, con la temperatura del motor con 80 grados Celsius. El flujo de aire en el múltiple está a 4.69 galones por segundo, medido en masa de aire, igual a la carga calculada. Eso quiere decir que el motor está equilibrado para un 37%, un 14.1%, perdón. La posición de la mariposa está variando entre un 8 y un 9, es decir, una diferencia de 1 grado. La presión absoluta del múltiple solo tiene 4.3 psi. Cuando las deseadas son 4, o sea, tienen un sobrepaso de 2, entre 2 y 3. Es decir, todo está normal.